Helo, siwmai, Thomas dwi, a heddi dyn ni'n edrych ar uned 18 yn y cwrs Mynediad tudalen 148. Barod? Felly, yn y fideo diwetha, in the previous video, we were discussing y dyfodol, the future. Felly, to make a positive statement yn y dyfodol, we need bydd. Iawn? So we'll be making a statement in the first person. Fan hyn. Bydda un. I will. Bydda un. Trwch chi? Da iawn chi. Bydda un. Bydda un smwddio wythnos nesa. Bydda un smwddio wythnos nesa. Trwch chi? Da iawn. Bydda un smwddio wythnos nesa. Bydda un garddio wythnos nesa. Bydda un garddio wythnos nesa. Trwch chi? Da iawn. Bydda un garddio wythnos nesa. Bydda un gweithio wythnos nesa. Bydda un gweithio wythnos nesa. Trwch chi? Da iawn. Bydda un gweithio wythnos nesa. Ac un arall. Bydda un nofio wythnos nesa. Bydda un nofio wythnos nesa. So eto, be positive yn dyfe. Bydda i. Unwaith eto, bydda i. And for next week, wythnos nesa. Da iawn. Bydda i nofio wythnos nesa. Da iawn. Bydda i'n gweithio wythnos nesa. Bydda i'n garddio wythnos nesa. Da iawn. Bydda i'n smwddio wythnos nesa. So for the positive statement. As previously, to ask a question, it's the Fyddi dyn. Iawn? Fyddi dyn. Fyddi dyn smwddio wythnos nesa? Fyddi dyn smwddio wythnos nesa? Fyddi dyn garddio wythnos nesa? Fyddi dyn garddio wythnos nesa? Fyddi dyn gweithio wythnos nesa? Fyddi dyn gweithio wythnos nesa? A fyddi di'n nofio wythnos nesa. Fyddi di'n nofio wythnos nesa. And for yes, bydda. Felly, cwestiwn. Fyddi di'n nofio wythnos nesa? Bydda. Bydda i'n nofio wythnos nesa. So'r cwestiwn eto. Fyddi di'n nofio wythnos nesa? Da iawn chi. Fyddi di'n gweithio wythnos nesa? Fyddi di'n gweithio wythnos nesa? Bydda i'n gweithio wythnos nesa. Da iawn chi. A'r cwestiwn gyda garddio. Na fydda. Iawn? Na fydda. Fydda i ddim yn garddio
wythnos nesa. Hapus iawn? Felly to ask a question, will you, fyddi di, and the yes will be bydda un. And for no, na fydda, fydda I ddim. Shwmae, Thomas dwi, a heddi byddwn ni'n edrych ar uned 18 yn y cwrs Mynediad, tudalen 149, lle dyn ni'n parhau I drafod y dyfodol, discussing the future. In the previous video, we did y dyfodol yn y person cynta, in the first person. Felly, beth yw I will be running? I will be running yn Gymraeg. Da iawn, bydda i'n rhedeg, Beth yw I will be going for a walk with the dog? Da iawn chi, bydda i'n mynd ar ci am dro, Beth yw I'll be watching television? Da iawn, bydda i'n gwylio'r teledu, And I will be painting. Da iawn chi, bydda i'n peintio. So bydda I for the positive statement. If we wanted to ask a question, it would be fyddi di, ar gyfer y cwestiwn. Ar gyfer yes, bydda. And for no, na fydda. So we could make a full sentence. Bydda i'n peintio. Bydda i'n peintio. And maybe a negative sentence. Na fydda. Fydda I ddim yn rhedeg. Na fydda I ddim yn rhedeg. Iawn te. Beth am we will? We will yw byddwn ni'n. We will, byddwn ni'n. Mewn grŵp. Iawn? Byddwn ni'n. Byddwn ni'n canu yn y côr. Byddwn ni'n canu yn y côr. We'll be singing in the choir. Da iawn chi, byddwn ni'n canu yn y côr. Byddwn ni'n chwarae pêl-droed. Byddwn ni'n chwarae pêl-droed. Da iawn. Oh, and everyone's favourite. Byddwn ni'n chwarae sboncen. Da iawn chi. Byddwn ni'n chwarae sboncen. Ac un arall. Byddwn ni'n chwarae rygbi. Byddwn ni'n chwarae rygbi. Bendigedig. Wel, nesa, byddwn ni'n mynd ar wyliau. Felly, edrychwch ar y dudalen 150. Nawr te, dyn ni'n creu brawddeg, creating a sentence, allan o'r prompts. Felly, byddwn ni'n mynd I India. Byddwn ni'n gweld y Taj Mahal, of course. Byddwn ni'n gweld y Taj Mahal. Byddwn ni'n bwyta curry. Byddwn ni'n bwyta curry. A byddwn ni'n yfed te gwyrdd. Byddwn ni'n yfed te gwyrdd. Iawn, unwaith eto.
Byddwn ni'n mynd i India, da iawn. Byddwn ni'n gweld y Taj Mahal. Byddwn ni'n bwyta curry. A byddwn ni'n yfed te gwyrdd. Hapus? So ydych chi'n creu brawddeg allan o'r prompts. Felly byddwn ni'n mynd i India. Byddwn ni'n mynd i Las Vegas. Byddwn ni'n mynd i Hong Kong, Tokyo, Caerdydd. Cofiwch i Gaerdydd, i Wimbledon ac i Bordeaux. Hapus iawn? Pob lwc. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr.